Аицлабрақәа рхы аладырхәит 50-ҩык инареиҳаны ашахмат асыҩцәа. Атурнир мҩаԥысуан иахәҭоу асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Алахәылацәа зегьы асабрадақәа рҿан, ауада иҩналаанӡа рымцашоурақәа гәарҭон. Ахәмарҩцәа рыбжьаӡара метра бжак ыҟан. Ари афестиваль алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсни анҭыҵи еиуеиԥшым атурнирқәа зхы рылазырхәхьоугьы. Сара ашахмат 7 шықәса сныҟәоит, еиуеиԥшым атурнирқәа салахәын. Moscow Open, Санкт-Петербург, Сочи. Сочи аԥшьатәи аҭыԥ згеит. Сара ари атурнир актәи аҭыԥ згеит. Ахәмарыҩцәа рацәан, ибзианы ихәмаруан. Аицлабрақәа хәыҷи-дуи зегьы ҭакԥхықәрала иазнеит. Иубарҭан ашахматқәа ҳтәылаҿы аӡәырҩы азҿлымҳара шарҭо. Иара еиҿкаан Аԥсны ашахматқәа рзы Афедерациа рнапхгарала, иара убас Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилаки аҳҭнықалақь администрациа адепартаменти рфинанстә цхыраарала. Ари атурнир иахьа сынтәа имҩаԥаҳгаз, нас, хәыҷык саргьы, нас, сгәы иахьнашьуеит, избан акәзар, ари акарантин иахҟьаны изымааӡеит даара ирацәаҩны аара зҭахыз Аԥсынҭыҵтәи. Абри имҩаԥаҳго Абхазиа Open аитогала Москва Open ҳхы алаҳархәуеит. Усҟан еизго команда абас ақәҿиара бзиақәа аазырԥшыз агьыз ҳаԥхьа инаргыланы ахәыҷқәа ҳрыцны Москва ҳауп есышықәса. Ашахмат анападкылара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит иҵегьы еиӷьхап ҳәа ҳаԥхьаҟа. Атурнир аҿы ақәыԥшцәа рыбжьара зықәра 12 шықәса еиҳам актәи аҭыԥ ааникылеит Оскар Аџьынџьал, аҩбатәи даԥсахеит Григори Рискин, ахԥатәи Иван Жуков. Зықәра 16 шықәса рҟынӡа иҟоу агәыԥ аҿы актәи Тристан Кәарцхиа, аҩбатәи Алан Ҟаитан, ахԥатәи Нестор Багаҭелиа. Адуцәа рыбжьара Валери Шангин актәи аҭыԥ игеит, аҩбатәи Тиган Шаинуров, ахԥатәи Ҭемыр Лакербаиа. Амилаҭтә реитинг змоу алахәылацәа рҟынтә аԥхьахә игеит Артиом Табариан, аветеранцәа рыбжьара аиааира игоит Иури Гриднев. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.